Belaino tongthok tongni din tini. Jotono tini chini bubagra achaima salni tini joto phai manjak phaima bagwi jotono kha kuphurni hamjakmung yapharo. Jotono sanja kaham. Puilano hambai yapharo. Tini je panda songchanai Nokhayung Contributor Private Limited ni founder Bilu Jamatia no tini mwtwi hai tongthotok kaisa program songchamani bagwi puilano tini hambai yaphanai chini TTADC ni MDC Bidyut Debbarma jino, tei TTADC ni senior leader, chini MDC Bimal Kanti Chakma, tei chini dophani samung tangnai Bipin Debbarma, tei media, tei chini dophani joto samung tangnairok, tei bibinno hostel ni phainai ani bwsa bwtwi, tei jotono tini tongthong sal, bubagra achaimani sal, 116tomo, tini phungni simino bibinno jagao program choli tongo. Hwnkhe chwng jotono manwi tonglaio. Bwskang salo bo chwng hohom dodongbo manwi nalainai. Chwng onek kok khwnakha, chini leader rok sai kwlangkha. Bubagra chini Bir Bikrom Kishore Manikya kom somoyo chini hasteni bagwi, chini borok dophani bagwi, chini o hani bagwi bwswk samung khai kwlangkha norok jotono khwnabaikha. Chwng bini je khaimani bara, bini imang, bini imangno, bini lamano, bini lama phunukmano, chwng bini lama phunukmani bisingtwino himnai. Tei bini je samung bara khaijaya bara, mono chwng joto khaiwi, pal baksa khaiwi, yak bai yak romlaiwi, chwng thansa khaiwi, thansani mariwi himlaiwi, bini imangno mukthang khailainai. Khajani takhuk tei bukhuksong, o dophani bibinno itihasno swkamanani bagwi, sokomolni bagwi onek chokranto khaikha. Thanaini sorkar chini itihasno hunani bagwi, chini itihasno hunani bagwi onek chokranto khaiwi chini rajani baddarok palimaliya, chini rajmalarok swkama baikha, chini historyrok swkama baikha, kintu kubui kwtharno kebo swkamai maya. Chini kubui kwthar, chini history, chini bubagra song o hano rokha khaina bagwi bwswk se chini bororok bolidan rikhana, chwngno rokha khainani bagwi. O somoyo, o jorao chwng bubagrani je naharmani norok jotono nugwi tongo. Adunik rupokar hinjago. Chini Tripura hasteno rajani bising raja, wansukmani kuchuk, wansukmani hakchal, rajani bising raja chini Bir Bikram Kishore Manikya. Aboni bagwino chwng bono paiphle paiphle chwng bono hambai rio, chini dophani bagwi mwswk khai kwlangmani bagwi chwng bono pogwi maya, chwng taklai mwswk khe khaikha, chwng khali hajar hajar lakh lakh borok khaiwi da chwng teibo program kotor khaimani Astobol hai jaga rogo chwng khaimanani bagwi chwng chesta khailainai, chwng salainai, ek songe chwng khailainai bagwi. Chini dopha chwngno kebo sokomorwi maya. O dopha kubui kwthango tongo, kubui kwtharo tongo. Aboni bagwino chini dophano kebo sokolwi maya khajani takhuk tei bukhuk song. Tabukni cherai khwnairok chwng chini bwsa bwtwi tabuk onek agogwi tongo. Kuno jaga phano komti kwrwi chwng tabuk chini bwsa bwtwirok. Bengaluru thani, Delhi thani, Kolkata thani, Bengaluru thani, Chennai thani, joto jaga chini bwsa bwtwi tongo kupulung. Porasona o jotono agokjak. Aboni bagwino chwng chini dophano kebo sokolwi maya. Chwng ekmatro challenge, tabuk kaisa simi si challenge. Chini thaisingo chini takhuk okra Bidyut Debbarma sai thangkha. Moni bagwi simi se kaisa challenge. O challenge no chwng rukhugwi ma tisalainai. Tini salo chwng jotono swmai tanglainai. Ekmatro o hamya sitrano simi ma kasulainai. Wngya khe chini cherairok chwng tabuk twlwk twlwk agogwi tongo, chini dopha agogwi tongo, chwngno kebo swklwgwi tonwi maya. Chwng tabuk sisai tongo, chini cherairok, chini bwsa bwtwirok agogwi tongo, lekha pora agogwi tongo. Chwng lekha pora agokma haino chwng tei mungsao khai ukologo usrui tongkha. Hamya sitra usrui tongkha. Chwng mono joto pal khaiye chwng jara dophani samung tang tongnairok, jara student rok pal khai ma kasulainai chwng. O hamya manwino, hwnkhe chini dophano chwng jodino o mungsa manwino jodino kasui mankha khai chini dophano kebo agugwi chwngno rukugwi narwk maya, chwngbo o hayungo chwng sinijaknai chini dopha. Ahaino se sinijak. Chini Maharaj rok o somoi rogo mwswk bongni rajbari kotor kotor khaijak. Chini North East o nwng nuglak mwtwi hai chini dopha aphuru no sisajak. Tini o chini Rudra Sagar rok twi kwnwi kwcharo bwswk naithotok. Bini rajbari ni simi nahar naidi, waisa waisa Maharajganj bazar, tabuk hino Gul bazar, naharwi naidi, choturdike yang thangkha yang suja, yang thangkha yang suja. Aphuruni bini naharmung si bwswk. Abaino chini Maharaj hayung gwnangwi gurio, guriwi bo bini hawa bo phaiwi o jaga, bo o jaga borom khaiphio. Abaini bagwino chini Maharaj jodino kwthang tongo kha khai, chini hani bororok chwng tabuk mwswk birman manglak khamu. Kom somoyo thwi thangkha, chini hayungno yakarwi thangkha. Aphuru Bharat bai boni pore tei chini Kanchan Prabha Devi Bharat bai thangwi jog wngkha. Boni pore chini dopharok onek uklogo usrui thangkha. Tini Maharaj tongkha chini dopharok onek agok khamu. Tini Japan, Korea rok hai wngkhamu chwng. Hai phano chwng tabukbo agogwi mano. Chini bwsa bwtwi norok lekha pora je jatini agogo, o jatino kebo agogwi rukogwi narwk maya, phobwi narwk maya. Abaino chini bwsa bwtwi porasono tabuk kaham agogwi tongo, bwskango tei kaham wngnai chini sorkar, tabukni sorkar. Ekolobyo school ni bisingtwi khaiwi norok nukho ang. Joto hostel ang thang tongo. Joto hostel o visit khai tongo. Bwsa bwtwi rok khe bahai khai ton. Charimani bwtwi. Porasona khai bwtwi khai toni. Bini tongmung chamung bahai. Joto hostel ang visit khai tongo. Bwskango teibo khainai, teibo upgrade khainai, chini bwsa bwtwi rokni bagwi. Lekha pora je borokni je dophani wngo, o dophano agogo. 20 bosorni pore chini bwsa bwtwi rok jokhon jotono doctor, engineer, IPS officer, IAS officer, kuchuk koto koto officer wngmani pore chini dophano kebo kasui narwk manglak. Kebo kasui narwk manglak. Tini jara ani bwsa bwtwi jara satro student tini tongnai. Norok jotono kotor kotor officer kotor kotor wngmainai. Jotono kotor kotor officer wngnai bwskango. Aboni bagwino tabuk chwng lekha porao jor marinai. Lekha porao jor marinai. Aboni bagwino tabuk sara Tripura rajyo o 21 ta Ekolobyo school. 21 ta Eklavya school chalu khaina thang tongo. 21 ta. 21 ta school ni jokhon kaisa school o 480 jon khaiwi. Kaisa Eklavya school o 480 jon khaiwi. Oroni cherai rok jokhon phaiphuru, nokhor phaiphuru, jotono doctor, engineer, officer kotor kotor wngnai. Lekha pora o chwng jor ma rinai, tebo ma wngnai, chini dophani je khaina nangmani ang khainai. Lekha porani bagwi je khaina nangmani chini dophani bagwi khaina nangmani khainai. Tei chini cherairok, jara bwrwi cherairok, bwrwi bwsarok, college o porikhai borok tongnani bagwi osubida wngo. Women's college o 100 ta seat khaimani, dental college 50 ta naikhika koyek bosorni bagwi. O 50 ta bo koyek bosor, 2-3 bosorni bisingo chwng mannai. Moni pore bo sakao tei 100 jon bwrwi rokni bagwi hostel khai rinai ang. Hostel khai rinai. Tei chwla sikla college o porinai rokni bagwi. Chwla rokni college o porimani tak bo hostel khaijaya kho. Abhaynagaro khai rinai hostel chwla rokni bagwi tongnani bagwi tongma subidani bagwi khai rinai. Tei chini bwsa bwtwi jara onek hakchalni Kanchanpur, yango Monu, Samonu, yang Bilunia, Sabrum, yangni bwsa bwtwirok, bising bisingni bororok, yang Gondasora, Roisabarini bwsa bwtwirok phaio. Tongnani kulokya. Chwng uansugwi tongo tebo chwng subida khainani bagwi. Bwskango chini bwsa bwtwino tebo kaham kaham school o pori rwui tebo kuchuk kuchuk kotor kotor khainani bagwi chwng uansugwi tongo. Agini sorkar chini dophano swklwkha, chwng tabuk phaiwi norok jotono, norok bwsa bwtwirok norok jotono saimankha, norok jotono sikkito. Chini sorkar phaimani pore tini tin salo suti gusuna sabo khai, chini sorkar phaimani pore gusuna khaio. Sai thangkha Birkhung Khola. Chini bororokni je kwmai thangmani manwi, twima kamini bumung, bumung, chwng teisa khusawi tisanai, khusawi tisanai teisa. Khusawi tisanai chwng. Tisaibo tongo. Aboni bagwino chini naharmung, chini bororokni bagwi tinini salo Maharajni achaima salo chwng tini swmai tanglainai, chini dophani bagwi, chini siklarok tini o jaga kwbang hamya manwino yakarnai, kaham manwino yachaknai, hamya manwino yakarnai, kaham manwino yachaknai. Hwnkhe jodino chwng, jodino o hamya manwino jodino ukologo khibwi mankha khai, chini dophano kebo kasui narwk maya. Kebo kasui narwk maya chini dophano. Chwngbo Korea hai wng mano, Japan hai wng mano. Chini dopha bo chwngbo Mongolian jati, bukung bara jati. Aboni bagwino khajani takhuk tei bukhuk song, tinini salo chwng swmai tanglainai, chwng hamya manwino khiblainai, kaham manwino yachaknai, chini dophano tebo athukri hai chwngsa rinai, bwskangni salo tebo panda kotor kotor khailainai, chwng thansa khai tonglainai, dopha bai dopha walailaiya, takhuk bai takhuk walailaiya, kuno party bai party walailaiya, chwng jotono thansa, chwng jotono Tiprasa, chwng jotono thansa, hwnkhe chwng unity wngnai, chini bororok agogwi mannai, chwng thansa hwnkhe agogwi mano, chini unity wngo, aboni bagwino bwskango chwng swmai tanglaiwi, tinino swmai tang thalainai, tini chini Maharaj Bir Bikram achaimani salo chwng swmai tanglainai, chini dopha chwng thansa khe samung tanglainai, ek bongsa khe ek sathe samung tanglainai, chini dophano teibo kuchugo tisanai, mwswk kok sawino ani kok oro mwthakha, jotono hambai, jotono kaham kwrwng tongthung, o dopha teibo athukri hai chwngsathung, o dopha teibo kuchugo kathung hwnwi ang Ishwarni thani prarthana khaio, jotono hambai, jotono khulumbaikha.